មានទទួលពុកដែលមែនរួចស្វែងរកផលជាមបាយហ្គេមអនឡាញគឺផេនមីលេអនត្រយដោយតំណងក្នុង Facebook Page តាមរយៈ link ការ description ឬតំណងមកទូរស័ព្ទលេខ0965038222 ដើមអូខេមុននឹងចូលដល់វីដេអូលេងហ្គេមឥឡូវខ្ញុំមើលវីដេអូខ្ញុំបាញ់ទៅប៉ះជាមួយនឹងហិចគឺបាញ់ M4 ចាញ់ B ហ្មងអត់ Yeah, I'm for I want my thing bay. តប្រី I'm for I want my thing bay. ប្រអូខេញ៉ាំហើយយកI want my thing bay. តប្រី I'm for I want my thing bay.ប្រអូខេញ៉ាំហើយយើងយកវាមួយសិនអេសាំហ្គេមែនជួក៏ហិចហិចអីហិចត្រង់នេះមានខុសឈិតទេខាងហើយគេទៀតហ្នឹងគ្មានហិចអីហិចអូខេសួស្ដីអ្នកនាងនិយាយទៅថ្ងៃនឹងលេងប៉ាតហៃកើរហូតតែតែមិនសើហ្នឹងលេងបានទីកាន់មួយអញ្ចឹងបានធ្វើវីដេអូផឲ្យអ្នកនាងបានទស្សនាហ្នឹងហើយគឺមិញប៉ាហៃផងអីផងហៃបាញ់ចេញអាបេចេញអីណាហើយឥឡូវខ្ញុំមើលបានស្នប់មួយមិនតាប់មានអាយធីមទេជាមួយខ្ញុំបាញ់បាញ់ទៅបាញ់ទៅ2គ្រាប់3គ្រាប់មើល2គ្រាប់អត់ងាប់ទេ3គ្រាប់បានដួលគឺទៅអត់មាន item អញ្ចឹងមែនបាញ់គេអត់មានឈឺបន្តិចហើយអត់សូវចេះបាញ់អត់តស្ទាត់មរៀម3អញ្ចឹងដល់ពេលបាញ់ទៅរឿងខុសខុសខុសខុសខ្លះហើយបើសិនជាបាញ់លេងលេងលេងលេងចេះតែបាញ់ទៅដល់ពេលជុំមនុស្សមែនតើមានអារម្មណ៍ថាបាញ់អត់ត្រូវចុចអត់ចំពេលពេលខ្លាំងបាញ់មានត្រូវណាមិញដល់ពេលបាញ់ដបងត្រូវពីរគ្រាប់ឡើងត្រូវដល់ពេលគេដួលហើយចាច់បាញ់លើគេបាញ់អត់ត្រូវហ្នឹងឥឡូវពងអាលោតរកមើលមនុស្សមិនដឹងថាគេនៅខាងណាខាងណីឯងឥឡូវយើងទៅតាមគ្នាយើងរកមើលសិនខ្ញុំថាទៅណាយើងទៅតាមគ្នាសិនសួរ support គ្នាអូឥឡូវឃើញមនុស្សអត់ដាមកមែនបោះទៅណានឹងមនុស្សហ៎ហើយមានគ្នាម្នាក់ទៀតមាន2នាក់ឥឡូវគប់កបាយមួយឲ្យងាប់មួយសិនចុងកន្លែងហ្នឹងគប់កបាយទៅគ្នាខ្ញុំបាញ់ចំលីនហ្គេមមីងមិនដឹងថាជា idol របស់យើងក៏មែនឬក៏អត់ទេព្រោះឈ្មោះលីនហ្គេមមីងគ្នាមិនដឹងថា hero គាត់លើទូរស័ព្ទឈ្មោះអីខ្ញុំមិនដឹងដែរអីទេគ្រាន់តែលេងដើម្បីសប្បាយសប្បាយតែលេងប៉ះច្រើនពេកដល់ពេលអញ្ចឹងអត់ដឹងគូធ្វើមកទេតោះចាំអាប់ដេតហើយនិយាយទៅដូចខ្ញុំធ្វើ custom room ងាទឹកចឹងគាត់តែលេង2 server ប៉ះហិច2 server និយាយទៅខ្ញុំដឹងគាត់ចង់ហិច100ចូល custom room ហើយលេងហិច្ចចឹងអត់ចេះខ្មាស់គេហ្មងនោះនេះគឺខ្ញុំចូលមកខ្ញុំសាក់តែដៃបាញ់លេងគឺដាក់2គ្រាប់ត្រូវនឹង2គ្រាប់ហ្មងអត់មានខុសអីបន្តិចដល់ពេលជួបមនុស្សដឹងថាបាញ់ទៅគាត់ជាអត់ត្រូវទេបាញ់10គ្រាប់អីទៅមួយគ្រាប់ដល់ពេលបាញ់លេងលេងអញ្ចឹងបាញ់2គ្រាប់ទៅ2គ្រាប់ហ៎អូខេឥឡូវបាញ់2គីឡូហើយនេះពុកលើកពៀនលើកពៀនគេបាញ់គេលើកភ្នំមកឥឡូវអូមើលសិនមនុស្សបាញ់កាប់ប៉ាត់បាញ់លើកពៀនដល់ពេលខ្ញុំលោទៅក្បែរបែរត្រូវមួយគ្រាប់ដែរអូខេឥឡូវបាញ់ខ្ញុំបាញ់អន94បាញ់ច្បាស់ហើយតែមានអត់អីមែនទឹកដៃឥឡូវបានមួយខៀលទេអញ្ចឹងបាន3ខៀលហើយតែបាញ់ប៉ះដូចប្រកាត់ស្អាតជាលេងមកទេមានថាដឹងដែរតាមទៅដែរពេលខ្លះយើងអាច
bánh tứ trong kê bồn đa nghiệp mà mưa khả này cái đó thì tứ mạch áo chứ người đó mình bánh tiêu ấy hay lại ní còn đã làm bằng của mọi khi làm được tiền bàn hay pro ní còn đã mà to còn làm được một tiền bánh kê nhưng ý tất nhiên đang là còn còn đã một tiền là nhưng vẫn lột cặp bất lột đo này còn tê cho nên là lột đo là đập phải đặt một tô máu lột tàu lột quyền nó máu bạn đo lên bộ tiền hay lấy trăm là bộ tiền trăm cuốn bao nhiêu lượt tiền thằng mua đo là thế nhá đo miên ly kiểu bánh khi như bánh ngò bạt đấy tàu ăn khi không lấy tầm bàn đập bay khi nữa nên lên bộ tiền thằng cuốn trăm bao nhiêu cuốn được nóng sùn đã hết đấy hay còn lần vô tiếc lực tiên tiết đây ô lại họp lần vô tiếc mong gặp ai chẳng chất như thế lần vô tiếc dù có mơ kia một dạng này nhưng mà khuyên như chú bác hôm tay thì có mơ khuyên như chú bác này lại lần họp lần vô tiếc đặc bạch nhẹ mùi thì những đặc lực tiên nhưng đặc bạch hòm đặc bạch xin bỏ ờ lạc môn lần rồi tập bây giờ ngoan lạc môn nó mình bạch nên bạch hòm như xin như thế chính mắc bánh chắc đã vô bờ có nữa hay nhưng mình đã bị bạch rồi mày hero phó mình bị cái bạch nâng cứ bạch là bạch xin khác không nâng hay nâng bạch mũi điện bạch phó mũi điện thì tới trăm xuân lo mà trăm cái đa xuân mà chẳng còn bạch phây thà kiếm xuân tên thì khả nấy dẫn lên lưu bầu tiên đang ở chất sân á lệnh ban du ra là một tiếng này tiếng nơi ban du lại này cứ không phẳng tiếng ở mơ một nơi đang tham nơi nơi khả này là tập zoom dù nắng nghe hoặc kể lại vì dưới nơi lưu được một tiếng chứ mơ khả năng khơi này ta dừng khẹp chẳng hiện ta cũng cả cái mơ kia chạm vào đó lại nít khơi một nơi đang nơi đang bọt mơ đôi chim mèn bọt đi đôi chim một nơi còn ta đá định bọt đôi chị đá trên pi này làn máu khơi lá mua nóng hay trên pi làn nó xây chi làn nó chọn nó nạp về đá mất đằng tha mấy đấy ok lấy con gà rom rồi rồi đầu tiên nó cuột kia bạch rom hay là nít chơi mơ nhầm rom này nhé rom đó cứ hot lên lên đầu tiên đã sẽ bị hai chân bị ở đây lừa cả nhầm ở bên tròn lấy không tròn là lừa cả lắm lấy cho chuột này ok là đấy để chỉ mình này cục lớn mà mình kê chi lan mà mình nè pí nè để chỉ mặt bàn pí nè để bay nè thì những bàn ngõ mùi bàn đùa mùi là sao pí nè nè những bàn bài tập trong thử ok bàn thử mùi ấy là bàn lan che cháo thân của đang tham miên mà nè đang lan đang cái bàn che cháo bàn mắt ở khỏa mồm ở khỏa em chi sao là ăn cà buồn hay ăn cà buồn nữa bánh chất mèn rượu bánh nhá bánh một khoảng đấy dân chỉ cần vịt tơ máu rượu bánh chất đấy nó xong nè tiền ui nó xong nè tiền chúng ta vịt tơ nhỏ mình khoảng không ok chẳng là nhóm bánh tập ram kia ấy là dừng phong ta tư chăm support nha khinh kia bộ bạc nha mùa nha kia khinh lột chọc bánh lột chọc bánh đi cái bớt phòng bánh bánh nhầm lên lá này bánh tay là bị nhầm lột cho máu bánh ở thử để là ta nhẹ tư từ lì tay khó nhưng bánh đọc bị khó bánh thử cái là chia môi sân mà lỡ bàn vào mũi khía đó sao ta mà khía tiếp đấy là sao bờ nẹ thì những là sao bù nẹ quên chẳng là sao tập bay nhẹ bay nhẹ tiếp đây lấy khinh cho bánh vào cái này dương thì đấy tàu mà sân là khả năng chơi chuối kia à tàu chơi kia toàn đi ngọc bạc kê lại chật bàn mòn ấy cũng ở phần chim mòn ra và đá lấy chi lan chơi đá cho bánh mòn phổ sủ nên chất năng ta chi lan tới nọ ta kia đăng dương là lại này chẳng á lấy chơi chi lan tới tục lan trao hơi lượt mà hồ mồm nữa mình ắt khơi như này ôm nữa nữa kề nên lại đá đang chơi rất là kẻ sùn hay sùn là tôi hay xôn bộ bớt xiêm chư bánh thấy chưa bánh thơ màn khó mấy có cổ bài tây dân nhưng cổ bánh nó mềm nhưng đang thấy có bọt đó này bánh thế
nhưng trong cục mọi người đã chiêm cái phù xuống thứ xuống của si hay tới cuộc bài tới là bị đã chiêm tới vì bạch chiêm hay là khi bánh bánh trời bánh trời ngọt nâng xuống không bánh cho ngọt từ ngọt nâng xuống nặng vừa rồi thì tới rượu thứ si nhóm ta hai cái okay, lấy sao tầm nhẹ đấy nên nhóm sao bảy nhẹ ngon một nhẹ đấy cho lấy sao ta kiến sao tầm nhẹ bông chỉ là na ok nhá để lại được lại kiến một số những lô trộn bánh chay luôn lô trộn bánh nó cứ cho chặt chân cho chặt chấm đặt khả năng chấm chưa chặt chân ok chặt bánh chỉ cần bài đặt nha chụp nha biệt ông tua bye bye chết bom plen bom cho ơi cá bớt ở chân nắng on you high mình bánh bò cày tới